Ӱстӱ хӱрее. Пу кӧгҷілер, сарынҷылар фестивалі телекей синіне ӧс парды. Пасха-пасха хазналардаң иң саблығ ӧмелер, артисттер Чадан городта иртчеткен арғы мӧрейде аралазарға маңзырапчалар. Пір ле хати нимес Тыва чирінзер Америкадаң кил парир прай телекейге саблығ Алван Джонсон. Аның на ады пу фестивальны нинҷе синге кӧдірібісче. Анаң пасха тиксі Россиядаң аймах оңдайлығ чайаачы устар Ӱстӱ хӱреенің араласчылары полчалар. Пӱӱл Хакас чирінең пу фестивальда араласхан Ираида Ахпашева, аның чатханнаң ойнаанын кӧрігҷілер ізіг ая сабызынаң удурлааннар. Пу фестивальда чиңісчі чох полча. Алынҷа номинацияларда ла иң артыхтарын тапчалар. Іди пістің чир-суғҷыбыс «За верность традициям» тіп чардыхта чиңісчі полыбысхан. Ӱстӱ хӱрее пастап совет тузында чох иділген дацанны хатап пӱдірер сағыснаң иртіріл сыххан. Концерттердең чыылған ахчаа аны сынап таа хатап турғызып алғаннар. Амды андар фестиваль иртчеткен орыннаң 12 километр ортых чирзер ӧнетін чӧрім парча. Анда аймах пасха киртіністіг кізілер араласчалар. Пу син ырах чирзер чазағ парғаны кізінің чуртасха кӧрізін, сағызын саңай алыстырыбысча. Пірее ағырығ кізілер имнел парчатхан осхастар. Пу даа фестивальның араласчыларының кӧбізі пу кибірліг чӧрімде араласханнар. Ідӧк Ӱстӱ хӱрее иртчеткен кӱннерде Чадан городта Дзун-Хемчикский кожуунның малҷылар ӱлӱкӱні ирткен. Аны хоостыра ат чарыстырар улуғ марығлар ирткеннер. 10 азыра частығ палалар амохтаң хайди чахсы пілчелер аттар оңдайын. Чиңісче кибірліг улуғ ахчалығ сыйых пирілче. Андағох тыва чонның иң хынчатхан спорт кӧрімнерінің пірсі — кӱреш. Чон алнына сыннаң даа пурунғы алыптар сых килгенге тӧӧй. Андағ олар килкімнер, кӱстіглер. Піс Ӱстӱ хӱрее ӱлӱкӱннің ӧнетін кӧзідіглер тимнирбіс. Хаҷан олар эфирге сығарын, хоза искірербіс.